ကျေးဇူးတော်ရှင် ရွှေပေါ်ကျွန်း စေတီဝင် ဇေယျသိဒ္ဓိ ဓမ္မညာဏိကဆရာတော် ရေးသားချီးမြှင့်အပ်သော ခုနစ်ရက်သားသမီးများအတွက် ကံပွင့်လက်ပွင့် ဘုရားရှိခိုး ဆုတောင်းဂါထာများအနက် ကြာသပတေးသားသမီးများ ကံပွင့်လက်ပွင့်စေရန် ဘုရားရှိခိုး ဆုတောင်းဂါထာတော်။ Maṅgalo padumuttaro tisso nātho ca kassapo, kuruvare abhisāda te namassāmi sādaraṃ. Navenānena kammena porāṇakaṃ vinassatu, catunnaṃ buddhatejena sadā sukhī bhavantu me. Maṅgalo padumuttaro tisso nātho ca kassapo, kuruvare abhisāda te namassāmi sādaraṃ. Navenānena kammena porāṇakaṃ vinassatu, catunnaṃ buddhatejena sadā sukhī bhavantu me. Maṅgalo padumuttaro tisso nātho ca kassapo, kuruvare abhisāda te namassāmi sādaraṃ. Navenānena kammena porāṇakaṃ vinassatu, catunnaṃ buddhatejena sadā sukhī bhavantu me. Sādhu, sādhu, sādhu. ရာဦးကျွန်း မင်းနှင့်တကွ ခုနစ်ရက်သားသမီးများ သူတော်ကောင်းများ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ Sādhu, sādhu.